Ano yung father? Father, soon to be. Mm. Happy Father's Day. Tapi udah luto ni ko ah. Kel, luto na? Bangos? Okay, no. Kita naman? Hello, Mok Mok. Happy Father's Day. Tanento niya. Ya ni mas sa bangos. Ano di rayot. Kuya! Hmm. Happy Father's Day!
Marami nga Ilocano. Ano? Ilocano blood.